Et ass hallwer 10 an engem Feierdag a kuckt iech elo mol d'Tiefgarage um Belval un. Wann dat kee gäile Schäiss ass, deen Echo ass méi haart wéi soss eppes. Sou, haut treffe mer eis fir den M135i, dee ganz neie Modell. Den Auto ass eng souzesoe Revolutioun fir BMW, well si hu lo den éischte 35er Modell ouni Reie Sechszylinder 3 Liter bruet, mee deen heien deen huet en zwee Liter Véierzylinder mat 306 PS a 450 Newtonmeter. Performance-technesch, dat teste mer nach alles, dat kënnt herno eréischt. Mär kucke lo fir d'éischt emol e bëssen den Exterieur vum Auto. Fir déi Leit déi dat vläit nach net wëssen, e BMW mat esou Spigelen, esou matt groe Spigelen ass meeschtens en M oder en huet Spigelen drop gesat kritt, mee dat ass en Zeeche fir M. Wat sech geännert huet um Logo vum M ass, dass elo den M, also alles wat gro ass ronderëm a matt gro ass an net méi glanzgro, dat hu mer och hei, hei ass och elo matt an d'Felgen, also plus ou moins matt, an d'X-Drive Logo an d'M135i Logo, alles am matt gro gehalen. Kuckt iech emol déi heien 18 Zoll Felgen un, ass dat do en. Dat ass einfach gäil, dat doen. Do ka mer dach soen, do ka mer dach jidderee soen, wat e wëll, dat do sinn iwwergäil Felgen. Dann hu mer hei nach d'Bremsen och vun M, also M-Bremssättelen vir an hannen. Dann hu mer hannen, si hu sech natierlech, BMW ass natierlech esou, si hu sech geduet, mir maache lo de Motor méi kleng, da musse mer den Auspuff méi grouss maachen. Dowéinst hu mer elo zwou 10 Millimeter Auspuffblende lénks a riets, also eng lénks, eng riets. An wat kënne mer nach iwwer den Auto zielen? Vu vir, ech hu gëschter, gëschter sinn ech op esou e klengen, ah nenne mer et Tuning-Treff gaangen, hunn ech mer e bëssen esou d'Meenung vun de Leit unhéieren, wat si vum Auto halen. A vun der Front sinn do esou Wierder gefall wéi futuristesch, e gesäit aus wierklech wéi, wéi wann dat einfach déi nei Generatioun wier vu BMW. An wat mech wierklech, dat huet mech gewonnert, mir kucken eng Kéier hei an de Lofterlass eran a mir gesinn, dee geet och iergendwou erëm eraus. Dat heescht, mir hunn hei tatsächlech Aerodynamik verbaut an deene Lofterläss. Dat ass esou. Hei hunn ech net esou gäil fonnt. Dat heien ass esou och erëm Aerodynamik-Dénge, mee hei hu se esou Plastik esou fest verbaut an hei geet et eréischt duerch. Komme mer direkt zum Kühlergrill. De Kühlergrill, deen ass elo och nei opgebaut ginn. Do ass natierlech och dat matt Gro dran. An dann hu mer hei esou eng speziell nei Form. Also ech fannen déi huet sech vis-à-vis vum Virgänger huet se sech mega verbessert. Déi gesäit vill besser aus an en ass och däitlech méi grouss ginn de Lofterlass. Also wierklech. A BMW huet einfach bewisen, dass een Lofterlass och méi grouss ka maache vir, ouni komplett ze abuséieren. Sou de Siwener, dat ass eng Diskussiounssaach, mee hei kënne mer eis awer alleguerten eeneg sinn, dass dat wierklech gäil ausgesäit. Ech mengen, kuckt iech dat dach emol un, jo, kuckt iech emol un, einfach propper. Wéi eng Optioun deen heien Auto net huet, mee wéi eng Optioun awer elo gläich kënnt fir den Auto, ass de gäilsten Schäiss deen ech jeemools bei engem klengen Auto gesinn hunn. What the fuck man. Ech war eng Kéier bei engem Kolleeg vu mengem Papp, ok, an hien huet e Lamborghini Huracan Performante an hien huet eben op e puer puer Plazen am Interieur, e puer Plazen am Exterieur huet hie Forged Carbon verbaut. A Forged Carbon, Vläit kennen et e puer vun Äech, mee dat ass nach ni an engem Serienauto, deen dee sou grouss ass, verbaut ginn. Ech hunn dat perséinlech nach ni gesinn. An elo kritt der direkt e Pak ze kafen, wou der hannen en Diffusor kritt aus Forged Carbon, der kritt, dat ass d'M-Pack, an der kritt e Spoiler drop, der kritt hei vir um Diffusor kritt der nach e puer Saachen. Dono gesäit den Auto wierklech aus wéi eng Rakéit. Also ech maache lo wierklech net de Geck. An virun allem am Wäiss-Schwaarz, an der Wäiss-Schwaarz-Kombinatioun mam Forge Carbon, dat muss ee sech eng Kéier eranzéien, dat ass wierklech iwwerdriwwe gäil. Sou, ech gi mer elo nach eppes ze drénken huelen, da klamme mir an den Auto an da geet et. Sou, wéi ech scho gesot hu, komme mer elo bei den Interieur, bevir mer zu der Performance kommen. Den Interieur, tschüss, wat leeft! Materialtechnesch, sou rein materialtechnesch giff ech soen, ass deen wierklech op engem vun den héchsten Niveaue vun den Autoen, wou ech jeemools dra souz. Sou, mir fänken un einfach mat de Sëtzer. Sëtzer hu mer sou Schalensitze, déi een och an der Säit verstelle kann. Dat heescht, déi kann ee méi breet a méi enk maachen, wann een e Lauch oder e Fettsak ass. Sportlech opgebaut, déi sinn aus Alcantara, dat gesitt der jo hei. Déi si richteg bequem an et sinn zwar Sportsëtzer, mee se hunn trotzdem Sëtzheizung an all méiglech Features, also elektresch Sëtzverstellung. Deen heien huet déi elo net, déi kritt een awer als Optioun. Lenkrad, D'Lenkrad kritt een, kritt ee Milliounen ënnerschiddlech Lenkrieder fir deen ze kafen iergendwéi gefillt. Du hues eent mat Alcantara mat enger 12 Auer Markéierung hei, ech mengen ech dat normaalt M-Lenkrad wat een beim M135 souwisou dobäi kritt an da kritt een nach en eenzelt fir den Eenter. Sou. Ne? Ja. Mär hunn verfügbar, also als Optioun en Head-Up-Display an ech sinn nach ni en Auto mat Head-Up-Display gefuer. Dat ass déi éischt Kéier an dat ass mega gäil. Dat ass iwwergäil. Du kucks esou ridaus op d'Strooss an du gesäis wéi schnell s du bass. Muss jo mol net op den Tacho kucken. Dat ass jo mega cool. Du gesäis d'Dréizuel, kanns alles astellen. Du hues, also et gëtt natierlech de Bordcomputer, deen ass, boah, also wierklech, vun all deenen Autoen déi ech bis elo getest hunn, ass dat mat risem, risem Ofstand deen allerbeschten Bordcomputer. Du kanns wierklech alles astellen, alles, wann ech soen alles, wierklech alles, ouni Witz elo. Dann, du hues esouguer esou eng Sportanzeige, du kanns, du kanns esouguer hee froen, dass heen der e Witz erzielt. Wéi handicapéiert ass dat? Lauschter, Hey BMW. Hallo, womit kann ich behilflich sein? Erzähl mir nen Witz. Ich habe dich leider nicht verstanden. Erzähl mir nen Witz. Haha, kleiner Scherz. E ka wierklech vill an du kanns alles astellen, wat s de wëlls. Du kanns alles op dech personaliséieren. Et ass wierklech gutt gemaach. Ech kann näischt aussetzen un deem Déng. Mä un hei wierklech gäilen Design vun der Säit mat Ambientebeleuchtung. An dat doen ass keng esou passiv Ambientebeleuchtung, mee hei sinn d'LEDen tatsächlech ënnert dem Plastik drënner. An dat ass esou en, ja, dat ass esou e speziellt Muster, dat ass esou en, esou en Kräizmuster, e bësse esou mat Stricher an hei an do. E bësse schwéier ze erklären. Wann een et gesäit, da gesäit een an da versteet een et och. Hannen ass elo e bësse méi Plaz, well d'Saach ass halt, et war en Heckantrieb virdrun, elo ass et keen Heckantrieb méi. Doduerch muss hei den Antriebsstrang net esou fett sinn, deen hei ënnen do dra verbaut ass, an doduerch huet een och e bësse méi, e bësse méi Plaz bei de Been. An et ass hei kee Material verbaut, wou ech géif soen, euh, mega schäiss Qualitéit. Sou, mir sinn elo op enger bekannter Plaz ukomm a mir wësse lo ganz genau, wat elo wäert geschéien. Den Yves mécht elo manuell an an hie mécht elo d'Fënster op a mécht deen do. Sou, mär kommen zum Sound. De Sound, et ass e Véierzylinder, ok, an en huet en OPF. Deemno ass och zimlech vill iwwer d'Lautsprecher gereegelt. Mee et ass zwar vill iwwer d'Lautsprecher gereegelt, mee dat kann een ausschalten. Wéi gäil ass dat? Du kanns einfach ausschalten, wann s de kee Bock méi hues iwwer d'Lautsprecher ze héieren an nëmmen nach Motorsound wëlls, wéi ech dat elo gemaach hunn, an dat empfeelen ech jidderengem deen deen Auto keeft, dann héiers de nëmmen nach de Motorsound. An de Motorsound ass awer och béis, esou d'Saach ass iwwerkerneg an du héiers wierklech eraus, hey ech sinn e BMW. An ech géif soen, soundtechnesch, véierzylinderméisseg ass dat eng respektabel Saach, wierklech net schlecht. Hallo, womit kann ich behilflich sein? Zeig mir die Motorsound-Einstellungen. Motorsound, Bitte fahre hier mit manueller Bedienung fort. Sou, da gi mer elo mol einfach op nach Fahrmodus, ne? An ech weisen iech elo mol, ech beschleunegen eng Kéier duerch op 90, sou manuell, drëtte Gang, sou, éischte Gang. Dann héiert eng Kéier selwer, ok? Ok, an da maache mer elo mol reduziert, da maache mer et aus. Nach eng Kéier ofbremsen. Ech empfeelen den zukünftegen M135i Keefer natierlech. dat auszeschalten, well et kléngt besser. Et kléngt menger Meenung no besser an et kléngt méi realistesch esou. Dat, dat kënschtlech Gematent, dat ass, du mierks einfach direkt, dass et net, dass et kee richtege Sound ass. Ech hu gesinn, et ass vill Hate géint den Auto gemaach ginn, well en elo d'Motoriséierung geännert huet, well e lo e bëssen anescht ausgesäit, net méi wéi den alen Eenter. Et ass eng nei Generatioun. An Greta Thunberg sei Dank gëtt et lo iwwerdriwwen Abgasskandaler, wou een hei a bla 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 maache muss an hei oppasse muss wat ee mécht an do oppasse muss wat ee mécht. Dowéinst ass lo am Topmodell vum Eenter am 1,35 en 2 Liter Véierzylinder dran. Wou ech mär fir d'éischt geduet, wou ech dat héieren hunn, ech sinn ëmgekippt. Ech soen iech ganz éierlech wéi et ass, ech sinn net méi kloer komm mat mäi Liewen. Ech hu mer geduet, wat ass lass? En Véierzylinder an engem M. Mee dat ass ëmmer, wann ech am Video mee soen, da wësst der ganz genau, do ass eppes, ne? Deen, dee Moto hieft sech krass vun deenen aneren of, déi zwee Liter sinn. An ech maachen net de Geck. En plus ass elo de Problem, et kritt een de BMW M135 net méi mat Heckantrieb. An déi al BMW-Fans, déi wäerte sech elo denken, Oh, keen Heckantrieb méi, BMW ass dout. An éierlech gesot, ech hu genau sou reagéiert, wou ech dat gesinn hunn. Mee ech sinn hei elo e bësse gefuer. Dat ass en X-Drive, gëtt net ganz am Virgedriwwenen, iergendwéi, dat ass e bësse sou e Mix. Deen heien ass X-Drive an wierklech, fir ze mierken, dass do keen Heckantrieb am Spill ass, muss een den Auto sou därmoossen op d'Limite dretschen, dass wierklech, dat bréngt da keen hin. Menger Meenung no, deen Zwee-Liter Véierzylinder, deen hei dran ass, ass wierklech e komplett aneren Niveau wéi all déi aner, well dat Déngen, dat, dat rappt an dat léisst net méi lass, dat zitt dech bis an de Begrenzer eran, also an de Begrenzer mengen ech an d'Ofregelung vun 250 km/h. An fir iech d'Beschleunegung mol eng Kéier ze weisen, hei si esou vill Blieder am Buedem an dat ass wierklech, dat wäert elo eng schäiss Launch Control ginn, mee mir maachen dat awer. Ei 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 ei, wat geet dat Déngen ab, hä? Start! Stopp! Dat ass direkt Konkurrenz zum Audi S3 an zum Mercedes A35 AMG. An ech si wierklech iwwerzeegt, dass dat e gudde Konkurrent ass fir déi zwee. Ech giff soen, den Audi S, den Audi S3 giff gnadenlos ofgezu gi vun deem hei, wierklech komplett lassgezu ginn, well deen 300 PS zwee Liter vun VW, deen ass wierklech net dat wat et soll sinn. Den A35 AMG hunn ech nach net getest, kann ech näischt dozou soen. Ech giff soen, dat sinn wierklech zwee Autoen déi op Aenhéicht spillen, den A35 an den 135, déi kucke sech géigesäiteg an d'Aen, bal selwechte Moto, also vun der Leeschtung hier. Fir esou e klengen Auto erwaart kee Mënsch, dass dee esou eng Leeschtung huet. Wierklech, wann deen, dee presst wierklech an de Sëtz. Also do, do, wann ech hei sëtzen an ech maachen deen, da maachen ech dat net, well ech iergendwelch Show maachen. Dann heescht dat, dass ech wierklech voll an de Sëtz gepresst ginn. Ech hu mer natierlech och aner Reviews ugekuckt vun de Leit, ne? An do ass vill gesot ginn, jo e fiert sech ganz anescht wéi een erwaart an an hei an do. An ech hunn déi ganz Zäit gesot, mä sidd där da blöd, Mann, dat ass e virgedriwwenen Auto, dee fiert sécher genau d'selwecht wéi e Golf GTI oder sou. Bis ech selwer dra souz an dunn ech dunn ech gemierkt, dass et wierklech eng ganz aner eng ganz aner Saach ass. Komplett anescht. E fiert sech wierklech vollkommen anescht, en ass wierklech eescht ze huelen, e ganz aneren Niveau wéi GTI an et ass wierklech en eescht ze huelenden M-Modell, well dat wat e versprécht, dat hält en och an, fir ganz kuerz ze faassen. An domat géif ech dann och mäin Schlusswort schwätzen. Ech hoffen iech huet déi Review hei gefall. Wann dat de Fall ass, da lueden ech iech an mäin Channel ze abonnéieren, de Video ze kommentéieren an ze liken. Domat giff der mär e grousse Gefale maachen a mär vill hëllefen. An da wënschen ech iech nach e schéinen Dag. Huelt e Präbbli mat wann der rausgitt, anscheinend reent et dobaussen. An bis nächst Kéier dir léif Leit. Mir gesinn eis.